representing the Islamic Ummah for the spread of Islamic culture, where I am the Secretary General. I'm here together with my Vice President of the association. Yeah, we got some medications and some cash to present it to the victim of the fire outbreak, which is very unfortunate, which occurred in Bundung on the 19th of November 2023. So we, the members of the Islamic Ummah for the spread of Islamic culture, come together and decide to put a helping hand, as they are brothers and they are brothers in Islam. If anything happened like this to you, so the victims, they need a helping hand. And whether it is small, no matter how much amount you can bring, at least you come and see your fellow Muslims who are in such a calamity. So it's part of our social responsibility, and also it's part of our responsibility in Islam. That's why we are here today. So we will hand over everything to the Honorable, for the Honorable to present it to the victim. So Honorable, thank you very much. Yoo, thank you very much. On behalf of the people of Bundung Kunda, we want to express our heartfelt appreciation to Islamic Ummah for the spread of Islam culture, Islamic culture within the Gambia and outside the Gambia. So definitely, this is a very good gesture and is definitely in line with the humanitarian gestures that we are expecting from potential partners like Islamic Ummah. So definitely, on behalf of my people and on my behalf and the councillor, we want to thank you very much for definitely coming to support these vulnerable patients who were affected during the last fire incident in Bundung. Definitely, this is what we can do for each other. And I think and know that this is a humanitarian gesture. And this also is a way of trying to promote caring and sharing. Because today, these people, they are vulnerable in a sense, because an entire families, you know, were affected. And, you know, they are all injured in this disaster. So for that being the case, for the association to come up with 35,000 dalasi with extra medications, we are really grateful, and we pray that Allah reward all the members of this association, especially those who contributed, those who don't contributed, but they have the intention of trying to support these vulnerable families. So on that note, I thank you very much for the gesture. Thank you very much. So Alhamdulillah, m be Ala tentu la. Komi i ye a fo ɲaameŋ na mu mantooroo le keta. Aduŋ misilimoolu niŋ mantooroo keta waati wo waati, fo ŋa a tu Ala bulu doroŋ. Wo luŋo tooɲaa tooɲaa i la conditionoo be nuŋ ɲaameŋ, aniŋ bii i la conditionoo, a fisiyaata baake le. Aduŋ kodoo ɲiŋ fanaŋ kabiriŋ niŋ 35,000 le naata. Bari kabiriŋ m be presentationoo kono, m be diyaamoo la, so n na member doo be a ye wolu tambondi, a la faa kaŋ a naata ke 45,000 dalasi. So ŋa wo le dii patientoolu la, ŋa a tala i teema. Haa, i ye a dii n na ɲaameŋ, ŋa a futandi wo ɲaa le ma. Aduŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, moo maŋ Ala daani a ye moo soto. Bari niŋ a ye moo meŋ fanaŋ soto, misilimoolu, Gambiyanoolu, siiɲoolu, ntelu le be ɲoo maakoyi la. Niŋ doo be mantooroo kono, ŋa wuli ŋa a maakoyi, ka a bondi a la wo mantooroo kono. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nte ŋa a je ka a fo wo mu dookuu dunoo le ti meŋ ye a loŋ ko a be n kaŋ ne. Wo le ye a tinna m be association meŋ kono, m be kumandi la le i ye naa, aduŋ niŋ i ye feŋ meŋ dii n na, i ye a dii n na ɲaameŋ, m fanaŋ ka a futandi wo ɲaa le ma. Ka Ala tentu, ate miŋ kuwo bee be ate le bulu, ate le ka kuwo sooneyandi, ate le ka a koleyandi. Bari ŋa Ala tentu ko a ye ɲiŋ kuwo sooneyandi n ɲe ɲoo la, comme n na moolu le ye mantooroo soto dimbaa to, anduŋ ŋa Ala tentu, Ala ye a laɲini wo le ɲaama. Bari bii teŋ, n fanaŋ ŋa ŋaniyoo soto le ko ka loo n na ɲiŋ patientoolu ye. Kabiriŋ ŋa wo ŋaniyoo soto, n naata n kaŋo dii, Ala naata a sooneyandi. A ye a sooneyandi minnu ye, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa moolu soto minnu mu comme Gambia Pharmaceutical Association ti, wolu naata le ye bulufeŋo dii miŋ keta 61,000 ti aniŋ booroo. Bii fanaŋ Islamic Ummah for the Spread of Islamic Culture, wolu fanaŋ naata, i ye 35,000 o dii. Bari i ye a je le janniŋ m be finti la jaŋ faŋ, another 10,000 laata a kaŋ ne, a keta 45,000, miŋ ye a loŋ ko cash amount le miŋ ɲanta ka dii victimsolu la, patientsolu, minnu ye a loŋ ko i ye mantooroo soto dimbaa ɲiŋ to. Ɲiŋ bee mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko ntolu bee mu kiliŋ ne ti, anduŋ n na diinoo to, n na aadoo to, wo le niŋ i mooɲoo walla i siiɲoo ye mantooroo soto, ŋa finti ŋa ɲoo maakoyi. Anduŋ ɲiŋ kafu kuloolu bee ye wo le yitandi. Anduŋ m be i tentu la, m be i jayi la ka duwaa fo Ala si i lafita miŋ na i la kafoo to, aniŋ itolu faŋolu dimbaayaa, Alamaa Ala ye i bee tanka, a ye i so yiriwaa la. Bundung tooyaa la, aniŋ n na kansuloo tooyaa la, m bee le bi jaŋ, because ɲiŋ mu m bee la kuwo le ti, wo le ye a tinna m bee be looriŋ ka a je ko n na dimbaayaa minnu ye a loŋ ko i dunta mantooroo kono, dimbaa la, ka naa ka loo jee, ka a je ko maakoyi wo maakoyiriŋ si a ke noo, ŋa a ke. Bari m be noosoolu fanaŋ kontoŋ na minnu fanaŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ ye a muta n fee, ka a je ko i fanaŋ ye ɲiŋ patientsolu taa ka a ke i faŋolu la patientoo ti. So bii teŋ ŋa tenturoo ke, ŋa jayiroo ke, n jikita ko booroolu minnu be dii kaŋ teŋ, a be i so la jaata kendeyaa la, anduŋ m be duwaa la fo Ala si i so jaata kendeyaa la. Ok, n kontaanita baake, because n kontaanita le fanaŋ, ŋa sunoo soto, bari after n naata kontaani, because meŋ keta nuŋ biriŋ dimbaa bota Bundung on the 19th of November. So dimbaa ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko gaasoo meŋ ye a loŋ i ka motoolu spray la. So gaasoo ɲiŋ wo le explode buŋo ɲiŋ kono, dimbaa ɲiŋ naata naa bo jee. So biriŋ dimbaa bota, a saabu ko moo jamaa be jee minnu ye lanjuroo soto, a tara fo moo kononto. Both faa niŋ baa ɲiŋ aniŋ diŋolu, aniŋ doo be jee wo ye a loŋ siiɲoo le mu a ti. Wo komi a la dindiŋo naata naa ka a la kafuɲoolu fenke, ate fanaŋ ye janoo soto jee, aniŋ dindiŋ doo bota naŋ suudoo kono, wo mu Sarakuloolu ti, wo naata jee, wo fanaŋ naata janoo soto jee. A janoo ɲiŋ naata naa serious baake. So bari biriŋ n naata naa moyi, n naata naa kibaaroo futandi n na député ma meŋ keta Sulayman Jammeh ti. A naata naa kibaaroolu fayi saatee kono, ka a fayi moolu kaŋ, aniŋ ntolu bee kibaaroo taa fayi, Ala naata a ke komeŋ ko n naata naa maakoyiroo soto moolu bulu mennu ye a loŋ ko Maneera niŋ a la tripoo moolu, last Saturday n naata nuŋ jaŋ ŋa 61,000 dollars samba naŋ aniŋ booroolu mennu ye a loŋ ko i la medication o meŋ ye a loŋ ko a si i maakoyi puru i la jaata kendeyaa si soto ɲaameŋ. So the same Maneera le naata naa kumandoo ke bii koteke puru ka naa a ye maakoyiroo doolu soto kono meŋ ye a loŋ plus booroolu mennu ye a loŋ ko niŋ i naata puru ka naa ka moolu maakoyi mennu ye a loŋ i ye lanjuroo soto ɲiŋ kuwo kono, i ye janoo soto jee. Ko janoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a serious ta baake. Niŋ i ye a jiibee doolu be jee wolu la ɲaadaa taata fo la ɲiŋ santo, bala fatoo meŋ be santo, wo bee bota i baloo bala le. So bala koyoo dammaa i ka wo le je. Both faamaa niŋ baa ɲiŋ bee be kuwo ɲiŋ kono. So n naata a je komeŋ ka kodoo ɲiŋ spread i dammaalu teema, mennu ye a loŋ ko i ye dimoo soto, baramoo soto kuwo ɲiŋ kono. So n naata naa kodoo ɲiŋ tala i teema on that day, 61,000 dollars o ɲiŋ, aniŋ booroolu ɲiŋ fanaŋ. Booroolu doolu taa jaŋ ŋa i samba Banjul, because moo fula le Banjul, moo luulu be jaŋ, moo fula be suwo kono. So n naata naa kodoo ɲiŋ fanaŋ taa ŋa a tala i teema, ŋa kodoo dii moolu la mennu ye a loŋ ko, Freetown ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate niŋ a diŋolu bee le be jee, a niŋ a la musoo niŋ a dokoo. So ŋa kodoo dii i la meŋ ye a loŋ ko wo taata 41,000 dollars. So n naata naa kodoo doo fanaŋ taa meŋ ye a loŋ ko 20,000, ŋa wo talaa ɲiŋ doolu teema. Wo koteke ɲaameŋ wo le mu ɲiŋ ti komeŋ ko doo be jee i ye 6,000 dollars dii a la, wolu be suwo kono le, wolu la dindiŋolu be jee la, booroolu, i be booroolu taa kaŋ suwo kono, i be deesoolu ke kaŋ Jammeh Foundation. So moo fula be jee mennu ye a loŋ ko ŋa 6,000 dii doo la suwo kono, ŋa 6,000 doo fanaŋ dii doo fanaŋ na suwo kono. Sarakuloolu la dindiŋo be laariŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be laariŋ lopitaanoo le to, meŋ ye a loŋ ko different family le mu. Ŋa 8,000 dollars taa ŋa a dii wo la. So wo le taata cover ko 61,000 dollars o ɲiŋ naata cover, ŋa wo baŋ. So bii n naata niŋ 35,000 dollars naata aniŋ booroo. Saayiŋ booroo doo be jee ŋa a talaa puru ka doo dii ɲiŋ la jaŋ, ŋa doo taa ŋa a samba Banjul koteke. So kodoo ɲiŋ fanaŋ, m bi naa kodoo ɲiŋ fanaŋ taa la le ŋa a janjaŋ mennu be jaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ i be suwo kono, aniŋ mennu ye a loŋ i be Banjul fanaŋ. So bari kuwo ɲiŋ, m be wo kuwo ɲiŋ kacaa kaŋ ne, after ɲaato domandiŋ, i si naa jiibee m be wo kuwo ɲiŋ fanaŋ taa la, m be a laa la ɲaameŋ. Bari i la jaata kendeyaa wo mu n na suula baa le ti. Meŋ ye a loŋ ko jaata kendeyaa niŋ i ye wo soto, wo le be ke la ntolu fanaŋ na kontaanoo ti. Moolu be i la katoolu ke kaŋ ne baake saatee kono, bari ntolu fanaŋ be n na katoo meŋ ke kaŋ, biriŋ n na député wo la, niŋ n na PRO Abubacarr Barrow, aniŋ meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ diŋolu be jee, ka a fo a ye Mohamed. Alhamdulillahi rabbil alamin. A sooneyaata le. Tumoo a koleyaata definitely, biriŋ ɲiŋ dindiŋo bi naa a kaŋ jaŋ, it was very difficult. But alhamdulillah, i ko kuu wo kuu la bee keta kayiroo ti. Yeah, but biriŋ a be kumaasee la, niŋ biriŋ i bi naa a kaŋ lopitaanoo to, bedsheet was problem, niŋ daraboo meŋ naa, niŋ feŋ meŋ naa. So ntolu ye n na daraboolu le use, n na bedsheet, n ka wolu le taa, n ka a fara sometimes, n ka i kuu, niŋ i ye i kuu n ŋa i cover a la. So, aniŋ CMD fanaŋ contribute. M be i tentu la, ŋa i jayi. So, m be CMD tentu la, ŋa a jayi. Then plus Islamic, right? Islamic Ummah. Yeah, Islamic Ummah, m be i fanaŋ tentu la, ŋa a jayi. Then m be fenke fanaŋ, Al Pharmacy, m be pharmacy, m be ali bee tentu la, ŋa a jayi. Alamaa a bota daameŋ to, alamaa Ala ye a keme kemewo seyi ali ma.